Ағбандағы «Чылтыс» хоос галереязында постаңар чох тіп чапсых кӧзідіг азылды. Ол тиктең не іди адалбаан. Чон хоосчыларның тоғыстарын кӧріп паалирға кӧнік парған. Мында тізең чайаачы устарға постың омазын аймах оңдайла читір пирерге киректелген. Пу проектті толдырарға Романовтар галереязы хабасча. Ол чапсых хоостарны ибде ле тутпин, чон хайиина сығарар пӧгіннең Санкт-Петербургта 10 чыл мының алнында пасталған. Анаң чағынғы паза ыраххы регионнар пу чӧрімге хозыл сыхханнар. Романовтар галереязы чарлаан автопортрет марығда ідӧк Ағбандағы олғаннарның Каратановтың адынаң хоос школазының ӱгретчілері ӧткін араласханнар. Ікінҷі орынны Марат Бурнаков холға кирген. Тустығ хоостирға сидік. А минің ӱгренчелде андағ курсовой тоғыс полған. Автопортрет адалчатхан. Анаң ары мин позымны хоостаам уже. Но мында мин позымны, сағынчам, Хакасияда чуртапчам, анаң ары андағ образ кочевниктің, андағ образ иткем. Постың кӧрімін сом чіли олох позынаң читірчелер Пӱрӱт чиріндегі хоосчылар. Мында 26 кізінің портреті. Хызылчардағы паза Хакасиядағы хоосчыларның кӧбізі олох оңдайнаң, че хайда-да ойын пазы посты чайап салған. Че хайзы істі чӱреен ас пирерге харасхан. Ол саринаң Анна Гиричтің паза Александр Катажиковтың тоғыстары тӧӧй арах. Хайзы даа омазын маска чіли кӧзітче, че істінде уғаа илбек сағыс. Пу чир-чайаанның прай оңдайны икті, ну, часының механизмі осхас оңдайға мин хайхапчам, и ағаа пазырчам, и мында Отынаның хоозы пар кистімде, вот, ол Отына пастыра мин пу телекейні сизініп пастапчам. Постаңар чох кӧзідігде 130 портрет сығарыл парған. Хайзыларының хости чайаачы чолын чарыт пирер пӧгіннің тоғыстары пирілче. Хакасиядаң мында 39 кізі араласча. Кӧрігҷілернің дее посты чайир хынығ сағыстар пар. Кічіҷек кізі турча, я, кічіҷек кізі, мындағ, ниме чарабаан кізі. Пазы чоон, чоон мындағ, худай осхас. И ол кічіҷек кізі кӧрче, чоон кізі же. А ол позы анда. Ол минің былайша автопортрет, но автопортрет мындағ нимес, хаҷан кізі позын. А хаҷан кічіҷек кізі позын кӧрче, чоонны. И ол сырайлары, может, тың даа пілдірбеске, олар дӱр-дӱр кӧрче. Мин иди хоостирзым позым. Наа кӧзідіг «Чылтыс» хоос галереязында 8 августха читіре тоғынар. Мында тиксі Сибирьдегі хоосчыларның тоғыстарынаң таныс поларға чарир. Андағ оңдай удаа пирілбинче.